Okay, dati na po iti may katlo paset. Ano maudi paset iti programa tayo. But once again, we'd like to thank our sponsors, the Agri-Component Corporation. Apo nga pagkakatangan iti na duma-duma klase makinarya para iti taltalon. Kasama iti Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise, and of course our beloved Ninong and Ninang Delmar and Lani Bartolome iti Oscaris Ramon Isabela. Jan Mark, apay sino tayo isi ma'am di tarwar? Awan nga mo kunaan nga may isang nga umis-isam mas delikado tayo tan umis-isam ka nga ontis isim ma'am. Humaming kan. Pagkarod loktak di sigar ka mang kontra di ka mo datawin no. Daytan. Nalpason tinangin ng aldaw. Nanginangal daw nga. Ay, nalpason iti Halloween. Kawaw ka. Agor ka tama di makikita tiro pa ta dito yung internet. Yan recorded nga man data. Recorded. Ayan. Kata nalpason iti pangablao da kita text messages. Madi mo na nanay. Kata text dalaang. Nga min kat dahito episode kat may daton kada iti sponsors ta nga nang tud iti ayat panagayat ta kada iti biktima iti bagyong alawin kat once again apo ipakaumumi kada kayo nga iti dagup iti natulungan iti programa tayo nga pamudpad kat 75 apo nga pamilya kat adutan ayan nga sangsang katiting lang apo kada kiti nasalantata na surong 5,000 nga rod iti pabalay nga napirdi na dadaal apo kapo kini bagyong alawin di jay kat kas pamadakayaw kada kiti naayat nga Timulong apo madi mo lagi makabalbalikasan kat da kiti sunata mat apong mapaikan niya dati income kantaan tatakansyonan nga bago takansyonan once again pagyamanan mi Manang Darlene Can, Auntie Virginia Domingo Pisio, ni Manang ko Felicia Seriales, Auntie Letlet Ponson B, ni Kapsat Cathy Cabal Salvador, kini Kuya Joseph Agtarap, yan kasama kini Sonia Castillo Santiago, kini Auntie Milita Liana, Jenaline Reliera, Ate Cell Angel Season, kini Kapsat Jacob Phoebe Jacob Olesen, Kinante Eileen Flora. Kaya siyempre iti membros iti Hong Kong Group sa Mi-24 Decade Duo Hong Kong Group ni Ading Angie Ragual, Kinangkel Joel Tomas, ni Kapsat Prima Marcela Baltasar, Ate Jasmine Rose Liktawa, Perlit Aldefonso Lucas, ni Manang kung naka-high heels na all the time, manipot bigat kakarabi. Kini Auntie Mary Ann Paneda Mape, kasama kini Flor Mendoza Blanco, kini Ate Emily Nyadaw, kini Josie Borgonio, kini Auntie Gasat Yomongan, kasama kini Ismael Vinoya, iti Ramon Isabela, kini Uncle Emil Castillo. Wala ka-uncle ka man. Ate sir. Ngarud no kay chudi kumatang iti nalaka kan napintas klase iti bagas apu. In kayon iti pagkatangan iti bagas di pwesto ni Kuya Emil di Jay Ramon Isabela. Ngalagan na. Iti kami apo nangala iti sinandoming bagas kainted mi di Jay Santo Tomas. Iti syempre awanti tubo na. Intid na dati puunan na nga kunan. Ayan na ganji pesto na. Pwesto. Madik nga nakikita. Basta makita ka lang pagbagasan abay ni Manang Lea Seya. Oh? Ano dyan? Patay nilok tayo siya ka dakim montra tapos ka baga nagawan tao ka no. Adang. Awan mo't ka no. Da? Luktan man, pamuluktan. Siyempre, ti grupo. Apo ba, amta si Aaron, no talaga nga ako Ti grupo ni ating Jelly Honorio. Jelly, kung naklatan, wino ni Jeverlyn Honorio. Apo, kasama kinimindag ka Willie. Pamela Talplacido, Dorothy Gia, kung ano ang kasumong batan, Maricon Nalagayan, Sheila Graganta, Sheila's friend, matinay bagano nyo na na PJ Baguio, as well as kini Joy Lulukisan, yung anak ni Sekretaryo Armando Christine Ramos. Special thanks po. Apo katagit kakadumami nga nagrepack, kini bagot ko nga Juvie Seriales.
Oo, ginading ko juloran pastor. Kini anak ko nga Jason Fel, Justin Fel, kin Jan Feliz. Oh. Sige, umarti ka tata. Deta, umarti ka. Sige. Itibat apo Ama mo kasi na. awan. Itibat apo nakakaamong nga ng kontak kadagiti Sable. responsable. Mga tattao sa Santo Tomas, kini Madam SPO4, Ma'am Eli Tangilan, agiyaman kampay kini Manong Gilbert Labayog. Pariti pa nag-drive na. Kaya tama kini Mayor Jess Ladaran, kini Admin June Ladaran for the ride. Kaya nagkatagigay din nanon may apong opisyalis sa Santo Tomas, ni Honorable Mayor Antonio Talawi. Kaya na dagiti officers in the MSWDO, the Chief of Police, Mr. Agpalsa. Siyempre, ati kaabay ko tata, ni Pongangak, ni Bob, sino ba tinaga mo tatan? Apo ni Pesang. Kamay na ka daw. Siyempre, kanitihan una nga kinamurong ka na. Ano na katamtaman lang. Sakto lang. Sumurets, tanong ang halata. Jan Mark, thank you very much balong. Tauray no kasano. Oray no marigriga talaang. Napadas na mo ton. Tanang idatong di panagayat sa Jai Santo Tomas. Kanya, siyempre, tinangida ulo iti programa. Sino da ita? Sika. Ay! Uncle John Serialas. Nga aming nga bumubugal apo. Iti proyekto ito nga napauluan. Pamatad. Agyaman kami kada kayo. Pudot. Apa ini kanta ka mantika pimon? Wong. Ag diabetic ka dita. Kape. Ade abay. Sige, kanta. Madim laki na blaawam mo ton. Ne. Ni Wawawi. Sige man. In his language, kablaawam ni Wawawi. Oh my goodness, kasano ka na ito eh. Amon na ito. Imbang malam. Wawaway aday. Awan? Awan? Adang gradyo ita balay. Pagpagpag. Ano ba yan? Apo. Kadang ngamin apo, iti simang bahay nga bisita mi balay nga di na mo ton kahit tagawid. Iso tayo ni Wawawi kat ni Wawawi apo may isang miyembro iti pamilya nga madi nga agsasao. Magsao mo no ka? Haman. Agsasao da nga madi mo maawatan. Owan. Sa balit na language da. Well, kaya di simang bay apo di balay kat amang nga nadagsan nga pakpakanan ta. Adamot tagiti tingwan may nga pakpakanan mi. So nga di maiso na kat. Sige man lang yun, dito man lang yun. Kuna ko na. May kadway sa dyan tidangwan niya. Apaan naman ni bago ko no mati nga pagyan ng jabalay. Ay. Bagla ka nung nga da iti Ibaon. Agbomba. Agbalsig, agsibog. Agsibog. Aji mga la iti pitaka, kwartana di pitakam no awang ka kasi dyan. Oy, Awan madi. joke lang. Nasing po dito nga obeng iso nga anusan na kami magkumat. Baka lulaki ino kay ayam ti gurabis. Ay, di lang. Aji lang tilikliklikan mi. Kan abo ni suno matitundum nga karuba hangkay ko magbabalaw no apay nga tumartarakin ni Wawawi. Yeah. Wawawe. Aywanan apo ni John Mark daytan. Alala. Oh. Daytan. Alala. Oh. Amo kanta na. Alala. Oh. Atan. Alo. Kuna na. Yan. Tagayam ka pinalkang di kang kantaan na. Uy, nagkanta mo. Daytan nga naman. Wawawi. Yes. Kata nalabit iso sa marunong proyekto mi ka Aruba iti panang parik na iti mensahe iti Pasko iti pamilya nga madi nga agsasao iso dagi jay iso nga iti next project ti for the kado apo ikam iti nasaya at nga Pasko deta nga pamilya sabi ko mata sumuporta dagi da kwartan tabilya Carmen kaya dito nga kada kami apo ako kuyog tayo kumasangsang kaubon tayo kumanga mangiparik na iti pamilya da Wawawi iti naragsak nga Pasko amoy iti kaya mi nga saunan Anaya? Awan. Nagloko ka nga talaga nga ubing sa mo ibaga nga anaya. Nga ro, dagiti request na nga sonata. Unaan tayo iti sonata nga may paay kini kabsat Mel Italiana. Kuna na. Laglagi pa awan nagkurangak kaluti kaya na nga. Napay nga eh. Sonata, iso nga
Agor ka tayo pero ko man lagi pom. Laglagi po ma. Nga rod, agor ka lagi po nga dayta iti sonata nga kaya na nga mangag. Lagi po. Ano pa ano dayta? Naglagi po kuna na nga talaga. Awang mo dito eh. Ada. Ade. Ada. Ade. Ada tanay. Dato yan. Para kayong kakabsat Meli Italiana. Wala magre-request din eh. Kasladyan maaklo panakabukaw ko kakaisuna nga ayat ko Jakman ninamnama ama suliso ka bayat ka awan ko narukog man kaya naitaraken mo kararwaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kento nupa karaksakan ti panagsagabak awan mabalin ko nunam na maen adin akong kasapulan siya kung tayo lipatan Nung naragsak ka di ta sidong na palubusan kang ron Engkan ngamnudong tengko aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may pananaman Laglagi pen mawanti na kurangan ken nagpasulat Tato'y ayan ngayon parik na ito Kyan ka mga mga kyan nakigtutak tuloy ngantin subat mo dasaan kinalindus pusok ti sinugatam akges ken paraas tinaglinatan ken kaaman ang lila narukog man kaya dayta na ken mo kararwaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kento nupa karagsakan ti panagsagabak awan mabalin ko nunam na maen madinakon kasapulan siya kung tayo lipatan laglagi pen mawanti nagkurangag ken nagpasulat Tato'y ayat nga impariknag ket awan umarta Ngimtiin subad mo dasan ken lindo pusok ti sinugatan apges ken panaas tinag nilakam ken kaman ang alilaw apges ken panaas tinag linakam ken kaaman ang alilaw
Dahil tangarod nga sunata apo, kat maipaay, kini kapsat Meli Italiana. Ayan, kat iti sumarunong nga sunata. Agur ka, tawa mo ni John Mark. Napamo di. Gapot ita tayo nakasara di CR at timang kontra ko na. Kabayatan ti panagkanta kiti maudi apas at iti sunata nagpakada. Makajing-jingle ko no launay. Iso nga pinalubusa ko. O sige inkan ko na kat apo partakam kat balong. Ayan kabayatan na. May sabi apo nga sunata nga may paaymat kini manang Eileen Flora iti Canada. Kada iti mat ti kay kayatan na launay nga sa miweng. Manang Eileen, for you. For you. Ako paroon sa may madilim na silid kung saan ang maririnig mo lamang ay patak ng tubig. Naroon si John Mark ngayon, kasalukuyang nanginginig, kasalukuyang nakapikit. Apuraam. Sorry manang Eileen, di inistorbok tayo sunatam. Dahil di nga rin. Nagatidog na sonata. Kastamat ka atidog. Kanya dito ang atidog pala. Ayan. Good afternoon, Kapsat Kathy of Hawaii. Sino ka nag-request dito? Manang Eileen Flora. Ayan. Atidog, yung ba? Atidog. Atidog, tibuok na. Nakapenpentas. Nakapentas? Pon? Ayun. Oh.
sa marunong nga sonata apo, maipaay kini Jelalyn Reliara. May samat kiti sponsor para iti programa tayo, proyekto tayo na polwan na pamadpad. Ngarod balong, Jan Mark, sikaman timang kanta dito ay tanah siya timang kanta ka baka no sa balimot ti panang kantakon. Sa ano nga? Dito din. Oh. 1, 2, 3, go. All the times that you ran on my parade, and all the clubs you get and use some money. You think you broke my heart, girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still carry down. But you still hit my phone up. Baby, I'll be moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And when you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still carried down. But you still hit my phone up. Baby, I'll be moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. But I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low and I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Okay nga Ruth, sa marunong sonata mi ako maipaimot iti Hong Kong group ng idadauluan ni ading Angie Ragual, ni Joel Tomas, Prima Barcela Baltasar, Hasmin Rose Lictawa, Perlita Ildefonso Lucas, Mary Ann Paneda, Mape, Flor Mendoza Blanco, Emily Niadao, Josie Bergunio, Gasat Yumongan, ken iso amin ang apong miyembros iti Samiweng ti 4 decade duo Hong Kong chapter. Samiweng? Samiweng iti 4 decade duo Hong Kong chapter. Mamiilo nga talaga nga ibasa day jay. Nga Rod, agyaman kami, tiga tayo apong wanang tarabay, mang tartarabay. Kada kami.
lives of my own. I was born to belong to the lives of a song and make them my home. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you. Sometimes on the world I can seem so friendless, and the road ahead so endless, and the dream so far away. Sometimes when I'm almost to surrender, then I stopped and I remember I have you to save my day. Of my imagination has been reaching out to find. When I felt you were there with your hand in the air, you knew from the start. Sometimes after all you've done to save me, through the love you freely gave me, every step along the way. Sometimes people ask what keeps me going, and in truth it comes from knowing I have you to save my day. Sometimes feeling helpless when I held you, wishing words would come to tell you I have you to save my day. Siyempre, may isapay nga sonata abong may paaymat kini ading Let Ponson B kat daytoy matapo iti favorite nga song. Kat once again hangkay ko maagbabalaw no isu dati maitkan iti gundaway nga matitikaran ti sonata. Ta isu da apo iti ima nga nangyayawat ti panagayat para kadagiti biktima iti bagyo nga lawin. Isu dati ng bukal apo kadwami nga ng bukal tapno makaited kami iti pamudpad sa J. Santo Tomas nga road. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand, but I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan, and I don't want you to leave, will you hold my hand? I want you to stay with me, because you're darling, stay with me. why am I so emotional? Now is that a good look? Gain some self-control. Deep down I know this never works, yeah, but you can lay with me so it doesn't hurt. I want you to stay with me, 'cause you're all I need. This love is clear to see, but darling, stay with me.
'Cause you're